Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» лыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Гәылрыԥшь араион ашықәс азбжазтәи русура еихыршьалеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит адиссертациақәа рыхьчара. 6 шықәса инадыркны 15 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рыбжьара аҵсратә еицлабра мҩаԥысит. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы инарҭбаау аилатәара мҩаԥысит. Уаҟа ашықәсбжазтәи аусурақәа реихшьаалақәа ҟарҵеит. Уи далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Азинхьчара, аҵарадырра, ақыҭанхамҩа, афымца мчы, акультура уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла афымз ирылагӡаны Гәылрыԥшь араион аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ирылацәажәеит аилатәараҿы. Иахьа Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа далархәны имҩаԥаагоит иҭбаау аилатәара. Аиԥылараҿы иалахәуп ақыҭақәеи аҳаблақәеи рхадара, аспециалистцәа, араион администрациа акомитетқәа. Ҳазааҭгылоит 2024 шықәса актәи ашықәсбжазы имҩаԥгаз аусмҩаԥгақәа рҳасабырбақәа, иара убас ахԥатәи аквартал иазку апланқәа. Иацәхьагәаҭоуп араион маҵзурақәеи ақыҭақәеи аҳаблақәеи рхадара ҳасабырбақәа рзыӡырҩра. Дара иҳалдыркаауеит рнапы иану аусқәа, 2024 актәи ашықәсбжазы имҩаԥгаз аусурақәа рыхшьаала. Шықәсыбжак иалагӡаны Гәылрыԥшь араион абиуџьет ахашәалатә хәҭа планла иарбан 132 миллиони 600 нызқь мааҭ, убри аан 132 миллиони 700 нызқь инарыцны иаланагалеит. Араион аҟны ашәахтәқәа зшәоз 1400-ҩык ауааԥсыра ашәҟәы иҭагалоуп. Аиуристтә хаҿқәеи хаҭалатәи анаплакыҩцәеи планла иарбаз алагалақәа 59 миллион мааҭ инарыцны иартәон. Урҭ рхаҭыԥан 73 миллион мааҭ инареиҳаны роуп ашәахтәқәа ршәарала абиуџьет ахь иаанагаз. Убасгьы аилатәараҿы аҵарадырра ахырхарҭала аихшьаалақәа ҟаҵан. Гәылрыԥшь араион администрациа аҵарадырра аҟәша аганахьала 2024 шықәса актәи ашықәс азбжазы иныхыз аԥара аԥхархәагақәа рзеиԥш еицҵалыҵ 64 миллиони 312 нызқьи 136 мааҭ инаӡоит. Аулафахәы ашәареи абиуџьети абиуџьет анҭыҵтәи афондқәа рахь ашәаԥқәа рыҟаҵаразы 57 миллиони 593 нызқьи 763 мааҭ азоужьын. Убри аан Урыстәыла афинанс ацхыраара иҟанаҵаз 35 миллиони 805 нызқьи 147 мааҭ инаӡоит. 2024 шықәса актәи ашықәс азбжазы Гәылрыԥшь араион аҵарадырра аҟәша афымцамчхара ахархәаразы Амшын Еиқәа афымцамч иазоужьын миллионки 39 нызқьи 633 мааҭ. Ауалԥха ҳәа акгьы ыҟам. Адемографиа атәы ҳҳәозар, фымз ирылагӡаны 34-ҩык амаалықьцәа иит, рыԥсҭазаара иалҵит 67-ҩык араион анхацәа. Араион акоммуналтә усурақәа рынагӡаразы изыхәҭоу атехника ҷыдақәа ааба рыла ихаҭәааит. Акультура аҟәша аусуразы аҳасабырба ҟаҵан. Гәылрыԥшь араион акультура ҟәша аԥара ныхтә наӡоит 2 миллионки 974 нызқьи 114 мааҭ рҟынӡа. Акультура аҟәша ашықәсбжазтәи абиуџьет аԥара ныхтәы аихшьала инақәыршәаны, аусуцәа руалафахәы наӡоит миллионки 409 нызқьи 938 мааҭ рҟынӡа. Ибиуџьеттәым афондқәа рышҟа ирхыԥхьаӡалоуп 204 нызқьи 451 мааҭ. Аинтернет аимадара ашҟа иахыԥхьаӡалоуп 14 нызқь мааҭ. Афымца лашара ахархәаразы Амшын Еиқәа афымцамч иахьатәи аамҭа ахҵәаха инақәыршәаны иахыԥхьаӡалоуп 22 нызқьи 500 мааҭ рҟынӡа. Ақалақь Грозни имҩаԥысуаз ахәыҷтәы фестиваль ашҟа ҳхәыҷқәа ргаразы атранспорт мҩақьыра наӡоит 200 нызқь мааҭ рҟынӡа. Акультуратә хан азы аматериалтә хархәагақәа рыхә наӡоит 196 нызқьи 297 мааҭ. Егьырҭ еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгаразы иныху ахарџь акәзар, 539 нызқьи 130 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Анхамҩатә харџьқәа 407 нызқь мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Акультура аҟәша ахархәаразы иаахәан амашьына ахә наӡоит 800 нызқь мааҭ рҟынӡа. Автобус аахәаразы акультура аҟәша иахыԥхьаӡалоуп миллионки 700 нызқь мааҭ рҟынӡа. Иахьазы иаахәоуп автобус, акультуратә хан аҟны игылоуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит араион аԥсҭазааразы ахырхарҭақәа зегьы хадара шрылоу, аиҵахарақәа ахьыҟоу азгәаҭан арҽеира шаҭаху. Проблем становится меньше, но, конечно же, огромное количество вопросов всё ещё не решены в силу объективных причин. Даже зал, в котором мы сегодня находимся, он стал возможным, потому что экономическое развитие района носит поступательный характер. Это факт. И по цифрам, но должно быть, конечно, больше. Хотим больше. И работаем над тем, чтобы было больше. Нам приходится приобретать электроэнергию, и у нас должны быть определённые деньги в запасе для того, чтобы наше население не оставить без электроэнергии. Поэтому это направление работы очень важное. Надеюсь, вместе с руководством района, с остальными компетентными органами вы обязаны достигнуть необходимый результат. На что ещё хотел обратить внимание? Вот цифры по развитию, значит, туристической отрасли, по количеству гостевых домов. Неплохая динамика, прямо хорошая динамика. Но есть определённые жалобы со стороны отельеров, владельцев. Огромное количество контрольных мероприятий проводит милиция, прокуратура и так далее. Представители, значит, правоохранителей, контрольных органов. Я хотел бы вас попросить эти мероприятия проводить перед сезоном и после сезона, а не во время сезона. И в этом смысле давление должно быть разумным, а не чрезмерным. И, конечно же, следить за тем, чтобы они свои обязательства перед государством выполняли. Это да, это, конечно, очень важная задача. У меня к вам такая просьба. На это обратить внимание. Радует то, что в районе появились крупные инвесторы, и пошёл процесс строительства. Будет ещё больше, будет ещё лучше. Мы на эту тему говорим несколько лет подряд. Мы иногда сталкиваемся с непониманием, мы сталкиваемся иногда с сопротивлением, с саботажем. Тем не менее, процесс экономического развития идёт. Главная отрасль нашей экономики — это туризм. Главная отрасль нашей экономики — это всё, что связано с туризмом, развитие сельского хозяйства, создание рабочих мест. Только таким образом. Мы понимаем, откуда наш турист. Мы понимаем, кто этот турист. Это всё имеет непосредственное отношение с тем, как мы будем выстраивать отношения с нашим практически единственным союзником Российской Федерации. Ещё хотел бы обратить внимание, по статистике неплохая картина складывается у правоохранителей. Количество преступлений, по тем данным, которые мы располагаем, значит, оно в рамках допустимого, но дальше надо работать. Надо понимать, что я в этом разбираюсь, что не все отчёты с точки зрения отчётности правоохранительных органов отражают реальную картину. Такое тоже есть. И в этом плане надо работать дальше. Наши граждане должны себя чувствовать в безопасности, в безопасности должны себя чувствовать люди, которые к нам приезжают. Тем более узловой такой будет, скажем так, транспортный, такая крупная транспортная история, связанная с запуском аэропорта, большой поток людей и так далее. Поэтому это надо иметь в виду. Если возникнет необходимость, я так понимаю, что там будет создан, по-новому будет работать линейный отдел милиции. В целом скоро у нас учебный год начинается. В 20-х числах августа, наверное, будете проводить совещание на предмет готовности школ к учебному году. Это у нас такая традиция, надо посмотреть с тем, чтобы были обеспечены нормальные условия для детей, которые пойдут в школу, для тех, кто обучается. Ещё раз бы хотел поблагодарить вас за работу. Ақыҭанхамҩа иазкыз аҳасабырбаҟны иазгәаҭан араион аҟны 920 гектар адгьыл шырцәаӷәаз, ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны 120 гектар рыла еиҳаны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымцамч атрансформатортә цех аҟны еиҭашьақәдыргылоит атрансформаторқәа зегьы. Мчыбжьык иалагӡаны зықәыӷәӷәара маҷу 6-10 трансформатор аремонт рзыруеит. Зымҽхак ду атрансформаторқәа шықәсык иалагӡаны хәба-ааба еиҭашьақәдыргылоит. Иҳәатәуп аҿыцқәа рыхә даара ишыҳараку. Аремонт ззыруа рықәра 60 шықәса иреиҳауп. Амшын Еиқәафымцамч атрансформатортә цех аҟны есыҽны ааԥсарада аусура иаҿуп аспециалистцәа, иқәҟьаз амаругақәа реиҭашьақәыргыларазы. Дара инарыгӡо аус даара ицхыраагӡоуп афымца лашарала ауаа реиқәыршәаразы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл зыхьчоз рыгәҭа дгылан зыхшара зываргылан аӷа иҿагылаз Ерик Осиа. Иара иҷкәын Беслан Осиа фырхаҵарала дҭахоит 1993 шықәса ԥхынгәымза 2 рзы. Беслан Леон иорден ианашьоуп. Аб Ерик Осиа дҭахеит убри ашықәс цәыббрамза 19 рзы. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак ихҵоуп. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсадгьыл алахьынҵа ашәарҭа ианҭагыла раԥхьатәи амшқәа инадыркны, аби аԥеи Ерики Беслани Осиаа хьаҳәхьачарак ҟамҵакәа ампыҵахалаҩ иҿагылеит. Дара ахырӷәӷәарҭақәа ахьырхьчоз анаҩсгьы ажәыларақәа зегьы ирылахәын. Кәтолаа рҩызцәа афырхацәа рхадыршҭӡом. Изылшо рыбзоурала аибашьраан иҭахаз рҳаҭгәынқәа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ рхадыргылоит. Убас ҟарҵеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аби аԥеи анышә иахьамадоу аҭыԥаҿгьы. Уи аҽны арахь иааит дара рҩызцәа, рҭынхацәа, Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Са сзыҳәан уи ахаҵа ихаҵа, афырхаҵа ҳәа ззырҳәоз хаҵан. Ауаҩы иԥсы зҭоу ихәыҷқәа, ихшара рзыҳәаноуп иԥсы зҭоу. Изгәаӷьыз маҷзар акәхап, абри аибашьраҿы аб иҩыџьагьы иԥацәа идыргыланы, идгыланы абас аибашьра зегьы-зегь зхызгаз. Уи аҩыза аҭагылазаашьа аан, нас, Бесик иԥсы сакәыхшоуп, уи аҩыза аҵеи зынӡа дмаҷын, аха ҳаргьы иаҳҳәеит, иаҳҭахымызт, иаҳҭахын, аҵара иҵон, Баку аҵара дҭан, уаанкыл, нас, аӡәык, нас, ахәыҷқәа ҩыџьа аӡәы даанкылартә, нас, ҳҭахгәышьан, аха иаргьы ахәыҷгьы имуит, иҷкәынцәа шҭахоз, иҭахар ҳәа шыҟалозгьы имдыруаз, аха иԥсадгьыл, иуаажәлар иԥсадгьыл иаҳа бзиа ибон, убри азыҳәаноуп абри изеигәаӷьыз. Акоммунистцәа рхаан Ерик ихатә ҩызеи иареи еидгыланы, аҽы аахәаны, ақыҭа азыҳәан дықәгылахьан. Иҷкәын Бесик дақәыртәан дирыҩуан, ааԥсара дук ҟазҵахьаз аԥсуа хаҵа иакәын. Узҵашьыцша, ари еиԥш иҟоу аныҟәгара зегьы ирылшаӡом. Афырхацәа Ерики Беслани рыхьӡқәа рхуп Кәтолтәи абжьаратә школ аклассқәа. Урҭ рҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Исзаҳәа, сыԥсадгьыл, исзаҳәа, абасҵәҟьа абахьазма ҳҭоурых? Ҳныхақәа срыҳәоит сшьамхы арсны, сшәыкәыхшоуп, ҳҵеицәа хьчатәуп. Шәнеиуеит шәара амцабз шәалсны, аиааира хәҳатәым игатәуп. Шәыҭнатә аахыс ихьӡырҳәагаз, шәабдуцәа рҵеира шәаԥсоуп. Еснагь афырхаҵара иашьҭаз, Чаар-қыҭаа сашьцәа ишәызҳәоуп. Ақырҭуа фашист шәа шәицәшәозма, бџьарла даншәықәла шәҭаирхарц? Аидгылара уажә ижәбазма, уи акәын шәабацәа шәдырҵаз. Ажәеинраалақәа убасгьы ирыԥхьеит Ерик Осиа имоҭацәа, аҵаҩцәа. Аби аԥеи Осиаа аҩыџьагьы аӷа ишиҿагылаз ажәыларақәа раан иҭахеит. Беслан Тамшь, Ерик Лашькьандар ақыҭа ампыҵахалаҩ иҟнытә ахақәиҭтәраан. Егьа аамҭа царгьы, аиааира ҳзаазгаз афырхацәа хашҭра рықәӡам. Даур Инаԥшьба, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурых ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, археолог, аҭоурыхҭҵааҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Олег Хәыхәыт-иԥа Бӷажәба иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп акомиссиа. Уи напхгара аиҭоит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит амҽыша, нанҳәа 18 рзы Аҟәа, Чочуа имҩаду 38-тәи аҩнаҟынтәи. Алахьеиқәҵаратә митинг иалагоит асааҭ 14 рзы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инфоцентр аҿы имҩаԥысит абрифинг. Уи азкын жәларбжьаратәи апроект «Аԥхынтәи аинститут». Иара мҩаԥысуан Москва. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә агуманитартә университет ԥхынгәы 30 инаркны нанҳәамза 11-нӡа. Абрифинг иалахәын атәыла ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак ахантәаҩ Милана Бжьаниа, Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҭоурых-уаажәларратә еиҿкаара ахаҭарнак Асҭанда Киут, атәыла ахада иҿы иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилак алахәыла Даур Хибба, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи археологиеи аҭоурыхи ркафедра арҵаҩы, аспирант Софиа Смыр. Абрифинг иалаз ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит аԥхынтәи аинститут ирнаҭаз аԥышәа, иара убас ирзыӡырҩит акыр ибеиаз алекциақәа. Урҭ хықәкыс ирыман аҭҵаарадырра асистемаҿы ҳамҭастәи атехнологиақәа раларҵәара. Абрифинг алахәылацәа иазгәарҭеит зыӡбахә рымоу апроект аларҵәара шхымԥадатәиу, уи шалнаршо хырхарҭа рацәала аимадарақәа рырӷәӷәареи астудентцәа рыбжьара иҿыцу аимадарақәа рышьақәырӷәӷәареи. Апроект аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит ирымаз аҭагылазаашьа иалагӡаны адырра ҿыцқәа ахьроуз. Апроект аԥхынтәи ауниверситет иалагӡаны иалахәыз ирзеиҿкаан акультуратә усмҩаԥгатәқәа. Дара Москва, Тула, Тверь ақалақьқәа ирҭааит. Наала Касланӡиаԥҳа аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Адоктортә диссертациа лыхьчеит аԥсуаа аҳраҿы аҳәса рҭыԥ, аҭоурых, аполитика, адинастиатә еимадарақәа 8-тәи 13-тәи ашәышықәсқәа рзы. Ауахәаматә археологиа аматериалқәа рыла Аԥсны ақьырсианра аларҵәара аҭоурых захьӡу атемала аҟазараҭҵааҩ археолог Сурам Сақаниа акандидаттә диссертациа ихьчеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит адиссертациақәа рыхьчара. Аҵарауаа русумҭа иазааҭгылеит, азҵаарақәак рҭак ҟарҵеит. Ажәахә рыман иқәгылеит роппонентцәагьы. Дара аусумҭа ахаҭабзиареи иагу иабзоуи иазааҭгылеит. Анаҩс иалхын аԥхьаӡаратә комиссиа, имҩаԥган маӡалатәи абжьаҭара. Ҳтәыла ашкол хәыҷқәа рыбжьара аццараҿы еицлабуеит. Аиндаҭлара иалахәуп 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәса зхыҵуа Аԥснытәи Урыстәылатәи аццаҩцәа 70-ҩык инареиҳаны. Дара 25 метра инаркны 200 метра рҟынӡа иццоит. Аицлабра аԥҟарақәа инарықәыршәаны, Урыстәылатәи аспортсменцәа хазы азшьа рырҭоит. Аӡбаҩ хада Елена Вардимиади лажәақәа рыла, уи зыхҟьаз дара ашықәс зегьы иццалартә еиԥш аҭагылазаашьақәа шрымоу, ҳтәылауааи дареи еиндаҭлартә иҟан. Аицлабрақәа еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аилак, иара мҩаԥысуеит Аҟәатәи аӡҭаҷаҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 18-23, ҽынла 28-33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.